Kas sa oled ette kujutanud pulmi, mis kestavad peaaegu nädala, kus kullast eesel toob võimsa India printsi pruudi hõbelossi ning kus ka sinust endast saab võluv ja sarmikas Maharaja? Jah, see on võimalik. Meie kokkuhoidev kolmik, seiklusjanuline Indrek, tantsukuningas Lukas ning nutikas blondiin Kadri võtsime ette teekonna Indiasse, et osa saada kõige suuremast peost, mida meie silmad näinud on. Enne Pudrumägedeni jõudmist tuli meil ületada aga teekond, mis oli kõike muud kui siidist ning pani nii mõnegi närvid korralikult proovile. Plaanimegi Indiasse minna sellise väikese käsipagasiga ja kuigi ma olen Indiaga üksjagu tuttav, siis meie reisi esimese osa plaanime me teha rolleriga ja hääletada, nii et teades India liiklust, ma olen üksjagu ärevil, aga wish us luck! Good job. Pärast väikesed katsumusi jõudsime siis kohale. Siin on siis väikesed haavad ja mudaplekid sellest korralikust kimamisest. Tõele au andes sõitsime me teelt välja ainult 3 korda ja seda hoolimata katkistest piduritest. Tee viis meid läbi troopiliste vihmametsade, kus tegime tutvust hiiglaslike ämblikega. Don't go close. It's gonna jump. It's just a spider, okay? The fact that it looks bigger doesn't mean it's scary. I'm going under it. I'm fine. Hello, spider, me. Oh no. Doesn't look scary. Ämblikud vahetuvad päikeseloojangute ning need kärarikaste linnatänavate vastu. India liiklus on kohati paras ellujäämiskursus. Liiklus on põhimõtteliselt nii intensiivne, et kogu aeg on selle tunne, et ei saa aru, et kas keegi tuleb vasakult või paremalt ja üritame praegu taksot võtta, et jõuda õigeks ajaks rongijaama, et minna Delhisse, kuna me peame pulma jõudma, aga hetkel tundub see väga küsitav, kas me rongile jõuame. My mother would have a heart attack here. Why? There's too many people. Pretty hardcore, quite scary, but we'll survive, at least for now. Meie reisil ilmnevad esimesed takistused. Jõuame küll rongile, kuid peagi selgub, et peame voodit jagama teiste reisijatega. Meie lubatud 10-tunnine rongisõit venib ja venib, kuni peame langetama raske otsuse. Et mitte pulma hilineda, peame rongis põgenema ning leidma muu transpordivahendi. Oh shit. It's coming, train is coming. Kadri, come quickly. Give me your hand, someone. Yay, we did it! Sõidame pulma ja me hakkame harjutama pulma transporti ja siis kõik seavad peikmehe pärapoolt otsima ja me oleme väga põnevil siin üle teinud. इश्क की छाव चल छैया छैया सारे इश्क की छाव चल छैया पाँव जन्नत चले चल छैया छैया पाँव जन्नत चले चल छैया चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 3-tunnisest bussisõidust saab 7-tunnine. Keset kihutavad maanteed öises Indias kõlab kord Bollywood. Siis aga lääne disko. Õhtuks oleme aga kohal otse Uttar Pradeshi sügavuses, vahetades lääne kultuuri idamaade vastu. Nii, täna pulma esimene õhtu, me oleme Pruuni kodus ja meie kui pulmakülalised läänes peame ka oma tantsuoskused leiti lööma, ma natukene kardan, sest kohalikud tantsivad palju paremini, aga anname endast parima.
kõigepealt teeme tutvust aga meie peakangelastega. Tamil Nadus pärit Sibi on aktiivne kodanikuühiskonna aktivist, kelle suul on alati lai naeratus. Kui ta mõne aasta eest Punjabis pärit Miskiga tutvus, ei teadnud ta, et siit saab alguse suur armastuslugu. Suur pidu tekitab pruutpaaris aga vastakaid tundeid. So in Indian context, we use a saying, you'll go to your groom's house in a carriage and you will come back only as a dead body. And I mean, there are so many people who are there in the wedding and they cry a lot because they have seen their entire lives change. And I mean, also, we do live in a kind of setup which is very patriarchal and it has not been very kind towards women. So most of the women that you see, almost all the women that you see are not working. Or even if they're working, they're not allowed to talk about it in public or not allowed to talk about the money that they're making or how they're ambitious, how they want to look forward in their life, because that really takes their men's position down in the society. So we do operate out of a society like that, and that would imply that without a man you really don't have an identity. And that was a very strong reason why I decided to not marry in North India. I never wanted to marry a Punjabi and never wanted to marry a Sardar or anybody from my community because I couldn't see my personality getting engulfed that way. My name is Siddhi and I'm getting married. Maybe I'm nervous or maybe I'm excited or maybe I'm both. I don't really know. Ka Sibi rõõmustab, et erinev päritolu aitab pruutpaaril põgeneda India keerulisest kastisüsteemist ning vanemate soovist noortele sobiv partner ise leida. Arranged marriages usually happen within the same culture, but this is not within the same culture, so it's very obvious that it's a love marriage. Armastust jagub siia pulma tõesti kuhjaga. Enne suurt tseremooniat tuleb nii pruudi kui peiu sõpruskonnal aga maha pidada tantsuvõistlus, milles ka meie peame osa võtma. Enne tuleb meil selga ajada aga õiged India pulmariided. I'm not sure whether I can even move my body in that way, whether my body moves that way. We basically gave up on the Indian dances because they are just too difficult and we can't move our bodies, so we agreed that we will make an Estonian dance, but neither of us has ever been in a dance festival, so we're gonna go just now and look some videos and just try to learn quickly. Make something up. Indian dances are too difficult for us, so I'm sorry. Yeah. We need to do something. You're doing some like acrobatics. We don't know what we're doing, but we're doing something. We're doing something. Okay, guys, let's practice. Okay. Ja ajapikku leidsimegi oma varjatud tantsuanded üles. Tundsime end laval aina vabamalt ka kohalikes žanrites ning lasime tantsuvõistlusel Kaera Jaanile isegi mõne eriefekti juurde panna. Publik oli igatahes lummatud ja nõudis etteastet ka järgmiseks õhtuks. Et kohalike tasemeni jõuda, peame veel siiski kõvasti harjutama. Pulmade teise päeva hommik on käes ja mina ausalt väga voodist välja tulla ei taha, sellepärast et mitu päeva jäänud korraliku uneta. Kus sul, Kadri, on? Mina olen ka mega väsinud, aga ilmselt kogenum unepuudist hakkama saama. Täna on ka väga palju erinevaid üritusi, millest me kindlasti tahame osa saada. See protsessioon hakkab varsti kuskile templisse minema, kus pruud kasvatakse pühasse vette, vanni. Aga ma ütleks, et nagu eile selle pulmakogemuse osas siis nagu ma ei ole kunagi need inimesed intensiivselt tantsivad. Mul ausalt öeldes nagu vahepeal hakkas veits üle viskama see, et neid kogu aeg lükati sinna. Me kogu aeg nagu tantsige veel ja veel huvitavamalt ja siis pandi mingid läänelugusid, mingi Gangnam Style. Open Gangnam Style! See ei ole isegi läänelugu, aga nagu pandi mingeid lugusid, mis arvati, et see võiks olla nagu populaarne. Et nõuti, et me seal teeksime mingid hulle liigutusi. Me vaatasin, kui ma ühel hetkel nagu siis hakkasin nagu natukene hoogsamalt tantsima, siis kaamerate parv oli kohe ümber. He would always win the fight, bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. Ka
pulma teine ja kolmas päev jätkuvad tantsurütmis. Sel korral suundume templisse, et pruudi ja peigmehe vannitamiseks püha vett tuua. Ka meil õnnestub püha veega kokku saada. The bride needs to bath in the holy water. They will go to the temple, but now we heard that actually also the groom is gonna bath in the same water. So. I was mostly worried that we were in the temple and I had to put the water on my head, so I was making sure that the water doesn't go to my mouth or anywhere else. I don't know if it comes from the holy Ganga or somewhere. Okay, it's a temple water, it's holy, so yeah, I'm fine. It's under protection of the gods. Bichnoor asub tõesti püha Gangese jõe kaldal, kuhu hindud uskumuse järgi oma esivanemate kremeeritud säilmeid viskavad. Vee puhtuse üle me pikalt siiski ei uurelnud, sest rongkäik oli lõbus ning pidev tants mõjub kohati vägagi ekstaatiliselt. Maha tantsitud kalorite taastamiseks ootavad ees aga tõelised idamaade hõrgutised. Toiduga pole pruutpaar sugugi koonerdanud. 800 külalise ära toitmiseks on siin terve hea kilomeetri jagu kraami, nii Põhja- kui Lõuna-India köögi parimaid palasid. Kõige vürtsikam toit siis väidetavalt on Punjabi toit ja proovime siis, kui vürtsikas see päriselt on. Kas meie põhjamaine kõht saab selle hakkama või mitte. Ma olen väga pettunud, sest mulle öeldi, et see on kõige vürtsikam toit siin, aga tegelikult see maitseb nagu vähem, isegi vähem terav kui need teised toidud. Okei, ma saan aru, lastel on naljakas kõrval. Ma räägin eesti keeles ja eesti keel on ju eesti keel on imelik keel. Share this video on YouTube. No, I'm not YouTuber. You have the YouTube channel also? No, I don't. They don't have. I just do it for friends. I just do it for friends. Yes. Väikesed valed aitavad veidikenegi vähendada tähelepanu, mis meile osaks langeb. Vaevalt saame ennast lõdemaks lasta, kui uued pildistamishuvilised võtavad sappa. Heakene küll, pakume siis kohalikele piltnikele veidi tööd. Põgeneme fotograafide eest tagaritta, et osa saada pruudi ja peigmehe näomaski tseremooniast. Kurkumit täis möksi üksteisele näkku määrimine aitab uskumuse järgi eemale peletada halva ning osade arvates ka nahka valgendada. Seda me ju ometi ei taha. Siis kohaliku hari ümber. See on pulma viimase päeva selline meiste seilik. Only thing is this is very important. So you have to get this line straight. Oh, okay. So that's the important. I couldn't do it myself, so. See on nagu korsett, mis seal keskajal oli naistel keeles. Hey, please to stop the breathing, señorita. Very tight, it's very tight or? It's quite tight, yeah. Yeah, but it will get loose. Like. It will get looser. Okay. If you want to pee, just lift it up like this and pee like the women did in the old times. Pulmasid toimub ümbruses teisigi, sest preestrid on taevatähtede järgi kindlaks teinud, et just praegu soosivad jumalad abiellumist. Uttar Pradesh on aga Indias üks kuritegelikemaid piirkondi, mistõttu lubatakse meid tänavale vaid saatjatega. Kui me bussiga sõitsime, siis siin peksti tänaval ühte naist ja meid üksinda ei lubata siin tänavatele minna. Meid tulid siis India lapsed praegu saatma. How does it feel to be out the bubble? I don't know, I feel uncomfortable. Kätte on jõudnud pulmade kõrghetk. Algab rituaal, kus peigmees saabub kullatud eeslil pruudi juurde ning asub pruudi õega läbirääkimisi pidama. Luba abiellumiseks tuleb aga üsna pikalt oodata.
हमारे यहाँ जो पीछे होता है ना ऐसे होता है जैसे इधर Yeah, he's signing a contract. He's reading it. By signing this contract, he shall offer daily compliments to the bride. Any missed day will entitle the bride to extra food treats of her choice. Shopping support policy clause 4. If he agrees to show patience and encouragement during all shopping trips. pruut ja peigmees loevad üksteisele ette tõotusi, mis on ette kirjutatud perekondade poolt. Pärast pruudi perekonna luba siseneda osaleb pruutpaar aga mitmetunnises rituaalis, kus preestrid loevad ette sanskriti-keelseid mantraid, mis peavad tagama pika ja õnneliku abielu. Külalised naudivad senim elu, millesse lööb mõrasid vaid minu uus harjumatu püha riidese. Ma ei saa sellest seelikust nagu üldse aru, mul kukub see kogu aeg alla ja kohalikud siis Lõuna-India mehed on seda mul pidevalt siin kohendanud, aga mul millegipärast ta nagu üldse ei seisa. Ja eriti piinlik oli see, et tantsu ajal, siis, kui meid aeti siis lavale, nimelt siis peigmehe sugulased ja sõbrad pidid tantsima, siis mul hakkas see lihtsalt pole pealt alla kukkuma, see oli väga piinlik. Ma arvan, et see oleks kohalikele väga skandaalne. Skandaalid jäävad sel korral tulemata. Selle asemel kogeme palju ilusat, kus pruut ja peigmees säravad nagu idamaade kuningas ja kuninganna õhku ahmivate külaliste ees. Jagame kingitusi nii pruudi kui peigmehe perekonnaga ning unustame täielikult, et Eestis on hall ja pime november. Mida tunneb aga pruutpaar pärast päevi kestnud melu? These bangles that you see on my hand are chuda, and different people will wear different colors of it based on their caste. I am supposed to wear them for a year, otherwise it's going to be a bad omen for my husband and it will put his life in danger. I don't know how I'm going to do it. What's the craziest part of this? She's going to be the first woman I've ever met in my entire life to be wearing this for a whole year. This is the only time I've cried in my wedding is when they were putting this chuda on me. Pisarad tulevad pruudi silma siiski peamiselt armastusest. Hoolimata sellest, et India ühiskonnas kaotab naine end tihti abielus meeste poolt domineeritud maailma, on siin suhtes asjad teisiti. Hoolimis kiirgub pruutpaari žestidest ning meiegi laseme end veel viimast korda idamaade muinasjutul endasse haarata. ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਰਾਣਾ ਪੈ ਜੇ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਅਥਰਾ ਸਜਣਾ ਵੇ ਕੱਢ ਮੇਰੀ ਜਿੰਦ ਨਾ ਲੈ ਜੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਸੁਰਮਾ ਚੰਨ ਵੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਰਾਣਾ ਪੈ ਜੇ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਅਥਰਾ ਸਜਣਾ ਵੇ ਕੱਢ ਮੇਰੀ ਜਿੰਦ ਨਾ ਲੈ ਜੇ